Шупашкар районӗнчи Кӑшавӑшра тӗрлӗ наци ҫамрӑкӗсен форумӗ иртрӗ. Чӑваш Енпе Марий Эл, Мордовипе Тутарстан, Чулхулапа Чӗмпӗр облаҫӗн, унсӑр пуҫне Казахстан, Таджикистан, Туркменистан ҫамрӑкӗсем пухӑннӑ унта. Яш-кӗрӗм наципе культура программисене пурнӑҫа кӗртесси пирки калаҫнӑ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Николай Фомиряков ҫамрӑксене халӑх инструменчӗсемпе выляса парать. Вӑл вӗсене хӑех ӑсталать. Авалхи музыка инструменчӗсем кусем: тӑм шӑхлич, гавой, фагот, кавал. Ҫумӑр ҫутӑр тесен мараканпа вылямалла иккен. Ҫамрӑксем ун вӑйне ҫийӗнчех тӗрӗслесе пӑхаҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑка витӗм кӳрет-и вӑл? Паллӑ мар, анчах ҫынсен кӑмӑлне улӑштаратех. Хӗрсемпе каччӑсем ташша яма хатӗр. Музыка инструменчӗсемпе паллашсан рунӑ ҫырулӑхне тӗшмӗртме вӗренчӗҫ. Чӑваш апат-ҫимӗҫне хатӗрлемелли вӑрттӑнлӑхсене те уҫӑмлатрӗҫ. Йывӑҫ тураттинчен лӑпӑсем тума вӗренчӗҫ. Ача-пӑча теттисемпе вӑйӑсем те пултаруллӑ ҫамрӑксене вӑхӑта кӑсӑклӑ кӑна мар, усӑллӑ ирттерме май пачӗҫ. Ҫакӑнӑн ман ҫавӑн пек шухӑшсем пулман. Мӗнле кунта уҫӑ сывлӑш, интернет ҫуккӑ, связи ҫуккӑ, ним те. Ман чун, ман чунӑмсем ҫавӑн пек питӗ уҫӑлса караҫ те килес килетчӗ ҫакӑнта. Малтанхи мӗнле пурӑннӑ вӑхӑтра ҫавӑн пек кунта килтӗмӗр те ҫавӑн пек пӳртсем малтанхи пек мӗнле пурӑннӑ веҫ пӑхса веҫ тытма пулать. Тӗрлӗ халӑх яш-хӗрӗ пӗр лапамра пурӑнса туслашма та, пӗр-пӗрин культурипе паллашма пултарчӗ. Туркмен ҫамрӑкӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсен чӗлхипе тумтирӗ чӑвашсенне ҫывӑх. Тӗслӗхрен, вӗсен те ҫапла тухьясем тӑхӑннӑ ӗлӗк. Сӑмахӗ те пӗр пек илтӗнет, тахья теҫҫӗ вӗсем. Пӗрпеклӗх ҫав тери нумай иккен пирӗн. Ҫакӑ тепӗр халӑх культурипе кӑсӑкланма, хамӑрӑнне тарӑнрах тӗпчеме хистет, пӗр-пӗринпе ыр кӑмӑллӑрах пулма вӗрентет. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Владимир Корсаков.